Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo maiv gaengh gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei ziangh hoc, maiv lauh yaac aengx taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv hoqc deix Ziouv Yesu zuqc siouc kouv caux nangh daaih nyei jauv. Liuz nqa'haav mbuo m'daaih aengx borqv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic mingh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux sai-gorx mbuo guangc Ziouv Yesu, Bide yaac maiv nyiemc ninh. Naaiv se yiem Matv^taai 26 zaang 31 taux 35 yiemc, aengx yiem 69 taux 75 yiemc. Matv^taai 26 zaang 31 taux 35 yiemc, aengx yiem Matv^taai 69 mingh taux 75 yiemc. Aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Wuov zanc Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Ih muonz meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv, ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Bide gorngv mbuox Yesu, Maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc sai-diex, yie yietc liuz maiv guangc. Yesu gorngv mbuox Bide, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz, jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide gorngv, Maiv gunv yie zuqc caux sai-diex daic, yie yietc liuz nyiemc, maiv guangc meih. Wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. 69 mingh taux 75 yiemc. Bide zueiz jienv biauv-hlen laatc gu'nyuoz wuov zanc, maaih dauh m'sieqv bou daaih gorngv, Meih yaac gan wuov dauh Gaa^li^li Mienh, Yesu, maiv zeiz? Mv baac Bide dorng jienv zuangx mienh maiv nyiemc. Ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Gorngv liuz, Bide ziouc mingh taux wuov laatc gaengh. Aengx maaih dauh m'sieqv bou buatc ninh ziouc mbuox yiem wuov ga'hlen nyei mienh, Naaiv dauh mienh yaac gan Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aeqv? Bide aengx maiv nyiemc. Ninh gorngv, Ndouv haaix nyungc yaac ndouv duqv. Yie maiv hiuv wuov laanh mienh. Yietc zanc jiex, souv jienv wuov ga'hlen nyei mienh daaih gorngv Bide, Zeiz nyei. Meih gengh yietc dauh wuov deix mienh aqv. Meih gorngv waac nyei qiex bun meih ganh bingx maiv mbueiz aqv. Bide ziouc aengx ndouv jiex zioux gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Liemh zeih jai nqaaix aqv. Bide jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac, Jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide ziouc cuotv mingh nyiemv duqv kouv haic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv. Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zimh mangc Ziouv Yesu nyei maengc nor, Ziouv Yesu cuotv seix daaih, ninh buangv 30 hnyangx, ninh cingx daaih jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong, jiez gorn fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-fingx nor, maiv gaengh buangv 30 hnyangx nor se maiv gaengh tong leiz zoux gong. M'daaih hnangv ih jaax mbuo nyei lungh ndiev nor, mbuo nyei lungh ndiev nor pou-tong se 18 hnyangx hnangv haih zoux duqv gong aqv. Mv baac maaih norm baav guoqv nyei leiz se maiv fih hnangv, oix zuqc longc gauh gox deix hnangv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu jiez gorn zoux gong, ninh se jiex wuom nyei leiz. Jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh wuov deic-bung-huaang. Yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz, maiv duqv nyanc maiv duqv hopv, Saadaan ziouc daaih seix ninh aqv. Maiv gunv ninh hnyouv sie ndongc haaix, jaang nqaatv ndongc haaix, ninh nyei buonv-sin ndongc haaix mau, mv baac ninh maiv suei Saadaan, maiv muangx Saadaan nduov ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Jiex liuz naaic, Ziouv Yesu ziouc ginv ninh nyei 12 dauh sai-gorx. Ginv ninh nyei sai-gorx daaih, Ziouv Yesu yaac maiv zeiz ginv ninh mbuo daaih ziang naaic guangc ninh mbuo, mv baac ginv ninh mbuo daaih yaac dorh jienv ninh mbuo hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong, hoqc fu-sux Tin-Hungh. Ziouv Yesu hnamv dauh dauh mienh. Ziouv Yesu korv-lienh dauh dauh mienh. Ziouv Yesu yaac mangc duqv buatc mienh nyei hnyouv. Ziouv Yesu hiuv duqv dauh dauh mienh nyei hnyouv, hiuv duqv dauh dauh mienh nyei eix hnangv haaix nor. Da'faanh maaih hnyouv lorz ninh, maaih hnyouv bangc ninh, maaih hnyouv sienx ninh wuov deix, ninh oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac dongh hnyouv ngaengc wuov deix, doix-dekc ninh wuov deix, maiv oix zipv ninh nyei waac, maiv oix muangx ninh nyei waac, maiv oix zipv ninh zoux Njoux Ziouv wuov deix, yaac m'daaih hnangv wuov deix Faa^li^si Mienh nor yietc zungv, dongh wuov deix hnangv maiv haih duqv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Laaix ninh mbuo ganh nqemh Ziouv Yesu, ninh mbuo ziouc maiv duqv yietc liuz nyei maengc. Jiex liuz naaic mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc kuv gong, zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ziouv Yesu oix tengx dauh dauh mienh nyei buonv-sin haih duqv longx, mv baac gauh jienv jiex Ziouv Yesu oix tengx dauh dauh mienh nyei lingh wuonh duqv longx. Hnangv naaic maaih camv nyei mienh butv baengc, ziex nyungc baengc nyei. Se maaih deix butv baeng-mbai nyei mienh, maaih deix m'zing maengh, maaih deix m'normh ndung, maaih deix maiv haih gorngv waac, maaih deix mienv gorngx mienv hoic, maaih deix butv gomh huv, maaih deix butv baeng-hlutv. Ziouv Yesu yaac tengx mienh camv zorc longx nzengc ninh mbuo nyei baengc. Ziouv Yesu hnangv naaic zoux weic zuqc ninh oix bun dauh dauh mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih duqv baengc longx nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei longx nor, ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo nyei sin ziouc yietc liuz duqv longx duqv kuh yiem. Ziouv Yesu maiv daan tengx mienh zorc baengc hnangv. Maaih deix daic mingh, Ziouv Yesu aengx heuc ninh mbuo nangh daaih. Corc maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu yaac maaih qaqv, Ziouv Yesu yaac maaih lingc, longc diqv dien njuov longc i ziex dauh mbiauz, dorh daaih uix duqv 4000 mienh, dorh daaih uix duqv 5000 mienh. Naaic deix 4000, 5000 mienh nyanc liuz corc maaih zengc. Ziouv Yesu longc i ziex norm njuov, longc i ziex dauh mbiauz, mv baac zoux daaih bun ninh mbuo mienh ndongc naaic camv nyanc liuz yaac corc maaih zengc camv nyei. Naaiv ziouc tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv. Ziouv Yesu yaac maaih lingc zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic se dongh naaiv. Mienh nyei buonv-sin butv nyungc-nyungc baengc, Ziouv Yesu yaac haih zorc longx nzengc. Mienh nyei buonv-sin hnyouv sie daaih qiemx nyanc qiemx hopv, Ziouv Yesu yaac bun gaux ninh mbuo. Corc maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc hatc domh nziaaux dingh. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc yangh wuom-menc, ninh yaac maiv haih zemh. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc hatc mbiauz daaih gapv zunv bun ninh nyei sai-gorx mbuo borngz mbiauz ziouc haih duqv camv gau mv fungc aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zoux nyei gong za'gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo saauv yaac saauv maiv hingh, gorngv yaac gorngv maiv nzengc aqv. Ziouv Yesu buangv 30 hnyangx ninh ziouc jiez gorn zoux gong. Ninh coqv hoqc zoux gong, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh camv a'hneiv gau, mienh camv njien-youh gau, hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei deic-bung maaih dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Maaih deix ninh mbuo yaac sienx Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv aqv. Ninh mbuo hnangv naaic sienx, ninh mbuo za'gengh sienx duqv zuqc, sienx duqv horpc, sienx duqv zien aqv. Mv baac maaih deix hnyouv lungh hluotv corc maiv sienx. Ziouv Yesu yaac oix zoux nyungc-nyungc bun mienh haih zieqv duqv gorngv baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih zoux, kungx dongh Njoux Ziouv nduqc dauh haih zoux hnangv. Ninh se dongh naaic dauh Njoux Ziouv aqv. Weic hnangv naaic bun mienh haih hiuv duqv, bun mienh haih sienx, mienh cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Ziouv Yesu zoux jienv ninh nyei gong mingh, dongh maaih hnyouv lorz Ziouv Yesu, maaih hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv wuov deix, ninh mbuo ziouc duqv njien-youh duqv orn-lorqc. Mv baac dongh maiv maaih hnyouv muangx Ziouv Yesu nyei waac, maiv maaih hnyouv taaih Ziouv Yesu, maiv zipv Ziouv Yesu, mv baac doix-dekc Ziouv Yesu wuov deix, wuov deix se laaix ninh mbuo maiv sienx, se hoic zuqc ninh mbuo ganh. Hnangv naaic maaih deix mienh a'hneiv ninh, maaih deix mienh nzorng ninh, maaih deix mienh youx ninh. Ziouv Yesu ziouc jiez gorn zuqc mienh nzorng ninh, zuqc mienh hoic ninh aqv. Ziouv Yesu zuqc mienh hoic, zuqc buangh kouv nyei jauv se hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor fih hnangv nyei. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndortv naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz, ndaapv jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv siouv kouv ndortv taaih nyei kouv zuqc dieh. Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux nduqc zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc dongh haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz-nipc. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu taux fatv deix ninh oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu jiex ndaangc gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo. Maiv gunv ninh nyei sai-gorx mbuo maiv bieqc hnyouv, mv baac ninh porv mengh bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo hiuv. Ei sai-gorx mbuo buatc, ei sai-gorx mbuo hiuv nor, Ziouv Yesu se benx ninh mbuo nyei hungh. Weic zuqc Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zorc nyungc-nyungc baengc. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc longc i ziex norm njuov caux i ziex dauh mbiauz uix 3000, 5000 mienh. Naaiv se maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih zoux aqv. Maaih nduqc dauh Ziouv haih zoux se Ziouv Yesu ganh, weic zuqc Ziouv Yesu se zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv hatc domh nziaaux dingh. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv hatc wuom-laangc dingh. Ziouv Yesu hatc koiv nyei mbiauz. Koiv nyei mbiauz yaac oix zuqc daaih gapv zunv bun Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo longc mungz borngz ziouc haih duqv mbiauz. Mienh daic mingh, Ziouv Yesu yaac haih tengx ninh mbuo nangh daaih. Dongh naaiv aqv, kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, puix duqv zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx nyei Ziouv, puix duqv zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nyei Hungh, yaac puix duqv zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo sienx dingc gorngv Ziouv Yesu oix zoux Hungh, ninh mbuo ziouc haih duqv longx, ninh mbuo ziouc haih duqv kuh yiem. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, taux ziangh hoc ninh zungv oix zuqc siouc kouv, zuqc baamh mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, daic mingh buo hnoi Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic sai-gorx mbuo ziouc maiv mengh baeqc, ninh mbuo za'gengh nzauh haic, weic zuqc ninh mbuo hnamv jienv Ziouv Yesu duqv zoux Hungh, ninh mbuo ziouc duqv kuh yiem. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu gorngv ninh oix zuqc baamh mienh zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh mbuo za'gengh nzauh gau, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ziouv Yesu gorngv ziangx naaiv deix jauv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Ih muonz meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv, ba'gi yungh ziouc biaux nzaanx nzengc. Bide ziouc yiem ninh nyei hnyouv hnamv daaih, ninh maiv zeiz dongh naaic nyungc mienh. Ninh maiv haih guangc jienv ninh nyei Ziouv biaux. Maiv gunv ninh nyei Ziouv buangh zuqc haaix nyungc kouv nyei jauv, ninh zungv oix caux jienv ninh nyei Ziouv yiem wuov. Mv baac Ziouv Yesu buatc nzengc nyungc-nyungc, buatc nzengc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv gorngv Bide nyei hnyouv za'gengh maaih hnyouv oix zoux horpc nyei. Ninh za'gengh maaih hnyouv nyei, mv baac ninh nyei buonv-sin za'gengh mau haic. Bide hnangv naaic gorngv liuz, Ziouv Yesu ziouc gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai maiv gaengh nqaaix meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv liuz, ninh ziouc zuqc janx-baeng zorqv ninh mi'aqv. Zeiz nyei, baeng zorqv Ziouv Yesu mingh, sai-gorx mbuo ziouc gamh nziex daaih biaux nzaanx nzengc. Bide yaac la'kuqv ninh laengz bun Ziouv Yesu nyei waac mi'aqv. Ninh oix gan jienv mingh nitv fatv deix Ziouv Yesu, mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux wuov ninh bieqc gu'nyuoz ziqc laatc mingh, ziouc maaih dauh m'sieqv dorn daaih naaic gaax ninh, Meih yaac benx yietc dauh wuov guanh mienh mv zeiz? Bide ziouc maiv nyiemc Yesu daauh nzunc. Bide dau wuov dauh m'sieqv dorn nyei waac gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Gorngv liuz aengx jiex mingh deix, aengx maaih dauh m'sieqv dorn aengx gorngv, Naaiv deix mienh yaac benx yietc dauh dongh gan Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu aqv. Bide ziouc maiv nyiemc Yesu da'nyeic nzunc. Ninh dau wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Ndouv haaix nyungc yaac ndouv duqv, yie maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Bide maiv nyiemc Ziouv Yesu da'nyeic nzunc liuz, aav dangv maiv nangc lauh, wuov deix mienh ziouc aengx gorngv, Zeiz nyei, meih nyei qiex yaac bun cing gorngv meih za'gengh benx yietc dauh wuov guanh mienh. Bide ziouc ndouv jiez daaih, ninh maiv nyiemc Ziouv Yesu da'faam nzunc gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov dauh mienh. Bide yie gorngv baac hnangv, jai ziouc nqaaix. Bide ziouc jangx taux Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Jai zungv maiv gaengh nqaaix meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Naaiv deix cuotv daaih nyei jauv bun Bide jangx zuqc Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Jai maiv gaengh nqaaix meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide za'gengh haiz hnyouv mun haic. Ging-Sou gorngv Bide cuotv ga'nyiec mingh nyiemv duqv kouv haic. Se gorngv mbuo maaih a'nzaauc doic fai zoux gorngv doic camv dauh nyei, mbuo juangc jienv mingh naaiv mingh wuov. Mv baac mingh gau mbuo zuqc mienh zorqv jienv mbuo. Mbuo nyei a'nzaauc doic, mbuo nyei zoux gorngv doic ziang naaic biaux nzengc, maiv maaih yietc dauh yiem wuov tengx mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Dongh mbuo qiemx mbuo nyei doic gauh camv jiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx mbuo nyei doic tengx mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv zeiz tengx mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo biaux nzengc. Ninh mbuo yaac oix gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo hnangv haaix nor haih diev duqv? Dongh Ziouv Yesu zuqc ninh mbuo zorqv jienv nyei ziangh hoc, dongh Bide maiv nyiemc ninh naaic deix ziangh hoc aqv. Ziouv Yesu yaac benx Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv Yesu corc benx baamh mienh nyei. Mienh mborqv ninh, mienh hoic ninh zungv kouv jiex ndaangc mun jiex ndaangc aqv. Mv baac dongh caux ninh nyanc hnaangx, dongh ninh uix jiex nyei mienh, dongh ninh nzie jiex nyei mienh, se ninh nyei sai-gorx mbuo, ziang naaic biaux nzengc. Bide dongh gorngv hnamv ninh wuov dauh, ziang naaic gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Ninh maiv nyiemc Yesu. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu hnyouv mun fai? Zeiz nyei lorqc, Ziouv Yesu yaac mun taux mba'nziu gorn mi'aqv. Maaih nduqc diuc jauv Ziouv Yesu haih diev duqv se weic zuqc Ziouv Yesu hnamv haic ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu dongh wuov norm ziangh hoc benx baamh mienh yaac dongh wuov norm ziangh hoc benx Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh nyei sai-gorx mbuo m'daaih baamh mienh. Baamh mienh se mau nyei, baamh mienh haih zoux dorngc nyei, baamh mienh haih zoux zuiz nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo guangc jienv Ziouv Yesu biaux. Maaih Bide biaux maiv nangc go, ninh yiem go deix nyei, mv baac ninh corc mangc duqv buatc Ziouv Yesu nyei. Mv baac ninh zungv liemh maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh gorngv ninh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Se gorngv ei mbuo baamh mienh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv nor, se gorngv haaix dauh gorngv waac dorngc yietc nzunc nor, mbuo bieqc hnyouv deix nyei. Mv baac za'gengh deng jienv buo nzunc ninh gorngv ninh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Bide gamh nziex daaih ninh ziouc baac baac nyei maiv nyiemc Yesu aqv. Bide hnangv naaic gorngv se oix jaiv ndutv ninh ganh nyei buonc, bun ninh ganh maiv zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, Bide maiv nyiemc Ziouv Yesu buo nzunc. Cuotv liuz Yu^ndaatc yaac maaih 10 dauh sai-gorx guangc jienv Ziouv Yesu biaux mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nor mbuo hnangv nor gorngv zeiz nyei saah? Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv maaih sienx fim, maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv. Bide yaac maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv. Ninh mbuo guangc Ziouv Yesu, ninh mbuo guangc jienv Ziouv Yesu biaux hnangv. Bide maiv nyiemc Ziouv Yesu buo nzunc hnangv. Se gorngv mbuo nor, mbuo maiv guangc Ziouv Yesu. Se gorngv doix zuqc mienh daaih naaic mbuo nor, mbuo zungv nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei, zeiz nyei fai? Yaac fih hnangv nyei lorqc. Feix duqv nzunc-nzunc mbuo haih gorngv mbuo nyiemc Ziouv Yesu nyei. Maaih deix ziangh hoc meih yaac maiv nyiemc liuz Ziouv Yesu aqv. Maaih deix ziangh hoc yie yaac maiv nyiemc liuz Ziouv Yesu aqv. M'nziex maaih deix oix dau gorngv, yie yietc liuz maiv hnangv naaic zoux jiex bun Ziouv Yesu. Maaih deix gorngv, meih ziangh haaix haiz fai ziangh haaix buatc yie maiv nyiemc jiex Ziouv Yesu? Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac mv zuqc nzaeng lorqc orqc. Mbuo gorngv taux liuz, mbuo ganh caux mbuo nyei Ziouv Yesu mbuo hnamv taux naaic, mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei nza'hmien mangc gaax, mbuo maaih jiex nyei fai? Mbuo maiv nyiemc jiex Ziouv Yesu nyei fai? Nyungc zeiv se hnangv naaiv, m'nziex maaih deix ziangh hoc mbuo nduqc dauh hnangv, bieqc yietc norm domh cie-ndaauv, mv baac bieqc cie-ndaauv wuov deix maiv maaih yietc dauh hiuv duqv Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi aeqv, ninh mbuo gorngv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, gorngv daaih maiv zeiz mbuo oix haiz nyei waac. Ninh mbuo zoux nyei sic maiv zeiz mbuo oix zoux nyei, maiv zeiz mbuo oix buatc nyei. Wuov nzunc hnoi ni, se gorngv ninh mbuo naaic gaax mbuo, meih zeiz sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Dongh naaic deix ziangh hoc aqv. Maaih deix ziex nzunc dongh naaic deix ziangh hoc, mbuo yiem mienh camv nyei nza'hmien, mbuo maiv nyiemc liuz Ziouv Yesu aqv. Maaih deix mbuo njiec wuov mungv mingh janx nyei hnaangx-poux nyanc hnaangx, mbuo yaac maiv hiuv duqv dorngx, mbuo yaac maiv maaih dorngx ginv. Mbuo mingh lorz hnaangx nyanc, mingh zueiz jienv janx nyei hnaangx-biauv, ziouc buatc miuc-mienv don buangv wuov ndau. Mbuo horpc zuqc njiec qaqv daux gaux hlo nyei, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, maiv zuqc gamh nziex haaix dauh, maiv zuqc nyaiv haaix dauh. Mv baac mbuo hnangv naaic zoux nyei fai? Maaih deix mbuo zungv sekv-sekv nyei daux gaux nangv gau, daux gaux maiv mbui, mbuo ganh hiuv duqv hnangv, bun Tin-Hungh hiuv duqv hnangv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo daux gaux aqv. Maaih deix mbuo zungv hnangv naaic nor zoux maiv zeiz fai? Hnamv daaih meih yaac oix ngopv Bide, yie yaac oix ngopv Bide. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo benx Bide yaac yiem Bide wuov norm ziangh hoc wuov nor ni, mbuo corc dorng jienv wuov deix yietc zungv mienh nyiemc Ziouv Yesu nyei fai? Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu siouc naaiv deix kouv, zuqc mienh zeix, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh nqemh. Maiv daan zuqc pou-tong mienh nqemh hnangv, zuqc ninh ganh nyei sai-gorx guangc jienv ninh biaux nzengc, zuqc Bide dongh gorngv ninh maiv guangc Ziouv Yesu wuov dauh, zuqc naaic dauh maiv nyiemc ninh buo nzunc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu zuqc diev kouv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zorqv ding, ziepc nzaangc jaax se dongh naaiv aqv. Ninh hnangv naaiv zoux diev ziex nyungc kouv se weic mbuo nyei zuiz. Weic bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc ding ziepc nzaangc jaax, weic bun dauh dauh sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei dieh nzunc mbuo ganh buangh jiex. Yesu njiec baamh daaih lorz Njoux Dingh laaix nyei mienh, zuqc mienh mangc piex zoux dorh zoux hoic ninh, zorc dingc ziepc nzaangc jaax, dix yie nyei zuiz daaih, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux duqv buoqc hnoi. Ziouv Yesu nangh daaih weic Tin-Hungh hnamv mienh, cingx zorc ninh ndoqc Dorn teix maanc mienh zuiz. Ziouv Yesu nangh daaih, sienx Ziouv duqv ziangh jienv. Yesu nduqc dauh youh maanc mienh. Yesu cingx siev maengc daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh hnyouv sienx nyiemc Yesu zoux Ziouv, Yesu nyei buoz-nziaamv tengx yie ganh nduqc zuiz, bun yie duqv njoux caux yietc liuz nyei maengc. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Zuov jienv Ziouv aengx